Politician haibasi lambi thong semba lairaba awa ana taraba praja sing seba tawba khaknate ngasigi mirol amadi tunggi mirol da ikhoigi jati si karam na hinghogani yalhomi singbo karam na ngaktuna safety oina thamlamgani haina khallaga thabak tawba adubu asengba politician kawi haina mukhyamantri nongthombam birena hairi wafam asi kakching jila gi manung chana leiba kaira kangjebung ground da lupa crore nipan lom changna sagadaba international level gi football ground with natural grass amadi lupa crore taruk lom changna semgadaba improvement of road from kairak to wabagai tera urak amadi wabagai tera urak to turel mamai faubagi lambi asi ngasi mukhyamantri nongthombam birena ureb uyung tambagi thoramda phongdokhibani मुख्यमंत्री ने मखा तारादुना हाई भारत नरेंद्र मोदी के शासन लाखपदेगी कॉन्स्टिट्यूशन अनि लेरंबा कश्मीर के आर्टिकल 370 लौथोकी भारत सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट बिल पास तवी मरमदे भारत लेरिबा येलहोमी सिंहबु प्रोटेक्ट तौननबने चाही 9 असिदा भारत असि अतै मालेम गी लेबाक सिंहदगी मांगजिन थाना चटली हाइखि मुख्यमंत्री ने हाई मणिपुर की लैखिद्रबा अथौबसिंगना लांथेंगनदुना थमलंबा मणिपुर भारत तिल्लबा मतुंगदा मतम की लाखिबा पॉलिटिशियन सिंगदु वारोगदबा ngamde मरमदे करंबा फिबमदा मणिपुर बु थंबिरमी हाइबसी महाकना हाई किलोमीटर 439 लोम सांगबा इंडो म्यांमार बॉर्डर की ngamkhai paring asi संबल मचेत अमा फावबा खादना थंबिरमी ngamkhai संबल खादबा खकनतना भारत अमदे म्यांमार लेबाक अनि की ताइनबा मफम सिंगदा किलोमीटर 13 चंगबा याहंदुना फ्री मूवमेंट रिजिम की एक मखादा थंबिरमी हाइखि ngasi ki thauramduda works minister govindas konthaujam social welfare minister h dingo rajya sabha ki mp laishem basana jawba manipur pollution control board ki chairman dr u deven manitron ki chairman s kunjesor manitko ki chairman k robindro handloom handicraft development corporation limited ki chairman k h ibomchai yauna mla singsu saruk yakhi politician hai basi lambi thong sembak dukak nate lairba praja awana taba seba to budukung nate Ngasigi mirol amri tunggi mirol da ekhoi jati se kamaina hingau godage na kamaina nga aga thamang godage kamaina safety oina thamang godage ha wakhal khallaga wak to budbuni asengba politician Bharat ta Modi ji ne lakpodagi firan ani constitution ani lairamba Kashmir ki article 370 lokthui Bharat ta Citizen Amendment Act bill passed away. Karigi Bharat ki leriba indigenous people since ki protect hona na mapanda ki pakchang da changba yadana ningkha tamba Bharat amata ni hara kana Bharat ani shobi wakalon leriba to leitana nasi sahi mapan tara sida Bharat karai da ka gyo Honorable Prime Minister Modi ji ki makha akhoi Manipur kamaine lerame adu kumba adu wana sahi taret contract padagi kallaga lakiba numit travel ite na khaina diba nu British ki mayok ta lan thengna kiba heng taruga happy kiba thobusing Andaman Nicobar da British ki madaka lan hawi haidana lan phawina thakiba athoba contract kun ni thoi humdoi Maharaj Kulachandra yauna mayam no theneraga thamama matung ngasi de koi Bharat ta murder sorba matung da di matam dugi ekoi gi matam gi laki ba politician singdo ai waru do ngamde karam phibam da ko thambirame munna kanbi wala man sing chinok sing armed forces special power a khaidana mi ama ekoi gi Manipur da leiba mi ama se singna bada pada hat pada case to boya da badumba ek ki makha de koi ler kilometer samri chahung ga mograni pan sangba India ga Myanmar ga tainari ba ngamkhai se fencing na chet au khadan le birame fencing khada baduna tana hai ba mafam sida kari dorme free movement regime haidana kilometer 13 Myanmar dagi mina somna kilometer 13 sanga po yaba somgi mina somna kilometer 13 sanga yaba
free movement regime mana tu ki ek makha da thabiram MLR ek amagi makha da phule ramme kan ma MLR ek general community na atopa community amada lamdu yonra kanda general community na mulai gar gadi DC da ki permission yaw dadi yada ba tu ki ek makha da phule ram awang gobro supa Ibadong thangsing sahi koi na nga wani ki kar ka lakpo forma ka lakpo to kaba yaro ya harap ko kumba politician na mo na koi khang ba nga mo